everyone. Hello, my beautiful people. Is your one and only Lady J. If you have not subscribed, my darling people, go and subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you, my darling people. Today topic na about one, wetin happen for Iyore One of Paris platform, my darling people. Oh, to dog gbeke o. This one na for husband and wife. Sometimes, na me dey always dey talk am be say, some relationship, dem really dey make person laugh well well, really, like, seriously. These two people, dem meet for Iyore platform. Dem meet for live video. So dem begin dey date each other. So according to the girl, he say, according to the girl, he say the man dey beat am. Una listen o, I will suffer dey tell una. Alele we gbina yi. Olele different, different girls. Mo lele gbina. Dawa na olele we gbina yi. Mo lele gbina. Ano. Owi ya so gbale. Ano. Owi ne drop. Ano, ano. Aye. Dawa na Mo lele gbina. Dem no way no say na lele we gbina yi. Wa wo ze ti ye? Emi abe oyi kokobiri. Ewu na do amu me. O lele me. He say the boy dey beat am since. Na him Iyore dey ask am say, "Wetin you do wey the boy dey beat you?" He say he no do anything. He say the boy dey beat am because he see am with different, different girls, all those kokobiri girls dem. Na him make the girl dey beat am. Na him make the boy dey beat am. Una listen. Gbina, we ya so gbale gbina, o gba no ma nya. What about different, different girls? Omu no. Omu never see, complain ever since. A live video man am me. Ime ya dey oje. Mo lele gbina. He say na live video dem for see. He no know say na so the boy be. Because before I be dey put this Iyore video like that, but some of my follower come say, "Abeg, man, dey use English dey talk am so that make dem dey hear wetin Madam Iyore dey talk about, you know." So na make I come say, "Okay, man, dey do am like this." So he say the guy dey beat am because he see am with another girl. Ugba. Ina we si so ye mo fo ne no lele. Maybe amo, maybe amo be amo me. He say since the boy don get another woman wey e dey follow, so make she too still get another person wey she still dey follow too, because the boy don dey follow different, different girls, so make him too still dey follow different, different boy. So that e go be one, one. Bẹ́ẹ̀ ni yet. Ọsẹ ni na ta. He say the boy say if police come, he go put the girl for prison because he get passport. And the girl wan talk, na him get passport, he get everything. So he go put the girl for prison. Passport ni ene document na iri ni. Mo lele gbina. Ene passport egbe okiyan nene owe eyan ali eye gan because eri ni shakiyan. My phone, my phone, no Z. My phone. Outside for almost 2 months. Na the OZ, na dey talk now. Maybe you no go fit dey call am. Na only she go fit dey call me. So, mommy, mommy, you be woman. So, you wey be woman, reason that kind thing. Mudia na, Mudia, mommy, when you matter. Wait, oh, wait, you get the part wey I wan move am this thing. He say the girl comot for house for 2 months. 2 months, the girl no come back to house. The girl say na the boy say make he comot for house. The boy say no be him tell am. Say the girl comot for house. That means he go meet another boy for 2 months. And two of them dey stay together, but they never marry. Me a wa usere your sister me. Lare gume, hello, Zai. When your panya wata ma we. If your panya wata ma we, when the dad dog kin oge. And I dey when I said to Yeah. Mommy, you say make two of them just separate because you know say and say love no dey between two of them. When the dad dog wa kin oge, the relationship na one end. Ke na when the dad dog kin oge, find a way, when they find a way here. Okay? O de de ro. Ọ̀nà ẹ̀ gbé à ń sẹ́tù ẹ̀ ò dẹ́rọ̀. Ò dẹ́rọ̀. Ò dẹ́dẹ́dẹ́rọ̀ àtọ́. Come on, we dey need that worry, we dey no. We go drop. When you dey make, let me not leave. Oga, I Nwe ye video call. Na here I wan Okpia we no kpa yo wari. You see me put am for video call, me dey see. Auntie, yo, na we watch ya. Ah, me like gbona ni. If no see what the line ni vejo. Abi we come don ni watch. Hello. Mommy. Hello. Ọ wa mo ipa rere na. Eri ọmọ yo me fit. Me be mi yẹn ne. Itota ya gane. Eh? Ogi rush me baga. Eh? Ogi rush me baga. Aga ni tota ya. He said the boy said the girl dey rush am. The girl dey beat am. The girl go, he say one day wey the girl blow him, eh, he say he fall for ground. He no fit get up again. He say so the girl dey always dey beat am, according to the guy o. The girl say the boy go smoke igbo for outside. So as he come back, he come dey misbehave. Then he come make her beat the boy. Dubi, dubi, dubi. Eme to go mu. This one funny. Me wa e. Me be me o fi awe o ri e fo a. O ma na. Omi, you already laugh. Abeg, I love person, I dey laugh because the thing funny well well. He say the boy say the girl dey beat am. Na Mummy Yore say he don see, he don see am for video. Say if you no take time, this boy, this girl go deal with you, no be small. Mama, na go wa ifa gbe na me ka e. Me awo ma ni. Mommy, okay, now I engage here, I engage. I engage. The girl say na lie, say the boy dey engage different different girls dey go. I engage. I engage. But have you now? But have you? Have you? Have you? Have you? Have you? Uwe. Iwe, improve iwe o. Adoze di gebe nu oze di. Me now, I fit get proof for you. Oze gebe nu we rough ye we face ge nu we si e. Eh, we gbo. Gebe nu we ji e. Ha? E we ta ma we no ma we ta. No, mommy, I'm okay o. Just that way. Na Mummy Yore dey talk say tell the boy say your mouth, you see the way your lips yours be. Igbo. So so igbo na the boy dey smoke. He say so e too much for am. Hmm? Iye to be here, iye to be here. Ah, okay, wa ro wende. Oh, wa, oh, that is, oh, wa bunka bo. Oh, bunte. I swear. You understand? So there is no time we nyaya kama emi no kaya u. When me, oh, ma wa ta do we. Eh, we no pa nothing, nothing. Don't know what go get. Then we move to, they know where do I give, do. Okay, well, no, na, ma, we ya, ma, we ba te ku be o, 3 days now. Okay. Well, no. He said the girl no dey even ask am say the girl go just wake up in the morning, very lazy, she no dey do anything. He say the girl go just lie down for bed, no, you no go cook, nothing. Say very lazy. Now the girl say na lie, the boy dey lie o. So e no dey well. They no hear you. No. No, no. Doze ni o. Uwe ni mame we ya ebe. Umere me girlfriend. Iwa tun. Umere me girlfriend. Iwa le wa. Umere me girlfriend. Umere me kwa. Wa le ne ya e wo ano mai. You know what accuse me? Left one ma wa ya ebe. E pe na ito we me. Ọmọ mi, o go. Yo pa ya. Iya ya yi ka bo. You understand? Me be me dey na. Me to ge. Even na ya appointment pe ke so wa bu se. Me so aka me ri ya fe ne. E yo me ro ni mu le yi. Gemi aka e o. Gemi aka ike so wa bu se. Nothing wey be say I dey hide. Okay, but she, ọmọ ya kama ẹ, kama me. The girl say no. The girl say dey lie, say no dey tell am if you dey go appointment. Say na lie the boy dey lie. Well, answer a question. Well, yeah, love, yeah, Abuma love, yes or no? I think the love of fading, eh? Okay, the love is fading. Okay, well, we no ko. We phone no ko. We phone no. We phone girlfriend we. We phone la re sister me. We love us that ya bu ma love eh. Love us that. Mommy, my love eh. My love eh. Temata. Do love eh. Ni settle wa. Mommy, you know they ask them whether they still love each other. The boy say he no love the girl again. The girl say he no love the boy again. So case closed. Eh? Uma love eh. Say love not there again. Uma love eh. Ite when he settle wife. Ekwe 5 months, uma we no way. Dọkpa we ire period mi. Well, make me period the way. He said the girl can't get belle. He come, the girl, even how he do the belle, say he no come know. The guy na him be atene na every period say. Or the 7 months in na. Close to 6 months. Mo pa be no ewe. Ah, bo shi eh. Alpha. Yes, ma'am. Yes, ma'am. The girl said the boy, all those saple water wey dey come out for man body, wey dey form pikin. He say if the boy pour am, he say the thing make logo logo like water water. Eh, logo logo, but oya mo ko nu na. Well, free your belle big that time. But I no next man ya mo ko nu. When if belle don come out, Mommy Yore. If belle don come out. Oh boy. Why relationship wa? A relationship wa dey no a relationship e drunk. Ye je we no ogi ae. We we je we ogi. Ah, bo shi eh. Alpha. E get the part wey I wan make una listen. What do you say make I do? Okay. I do shoroti, I see them for everything wey be said. Why be it? Oni sai vie. Eh, o wa na no wa je, da ma no nya yi. Anya wa na no wa je yi. Emomi, emomi, emomi no nya yi ya yi we my fa me ni je le ma na ya yi. Be na we ge pa na wa ge. Eh, the last month, eh? The last month. Okay, gbera ge makawe ya gbon we ni. Almost 5 months even sef. Me na we do me a little work. I think 2 month contract. Niga ari mara run. So every weekend me ya so wa. Mommy, o we ko no la. So last last. Ah, mege mege mi rota. Eh? Why you so no na? I went the phone when I be in December. Yeah, I said the fish for you. The girl said the boys wey dey drink. You understand? Even me myself, I still dey imagine. The girl said the boys wey dey drink. The boy said the girl dey buy drink, come dey give am to make him drink. Then the girl say he no dey drink. Why you come buy drink, come give you? Now I say make the girl swear, the girl never buy drink, come give am once. Papa, whether me dey drink, where I go buy drink, when me You never buy, give me once. For booking. Not here. So, Yoro, I think we get a lot of things. So at least, if I Eh, mi no sunu, that don't help you, okay? Get somebody wey be say go dey encourage me. That don't help you, okay? I like am. Give me like that. Oz, why me now? Oz, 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 ele let me now. Oz. Church member ke na we na na ihe na very go me. But we ele let me now. We go me ho wujo boka o. Ele let me na gbo ko we we bo ko wa arrange. Ya mo wo bo we. Ya mo wo bo we. Omi yore me fi, e me fi e mi de. Yeah. E ko na fi ame no de. O ye ki ame till now. Why, why relationship wa? Relationship wa dey no He say where the girl for bite am. He say him hand still dey pain am where the girl for bite am. Relationship e jronge. Ye je we no ogi a, we be je we ogi a, we be je no. Mama Iyore say their relationship be like all those junkie. I know say na junkie she wan talk. He say na junkie. He say na so their relationship, the two of them, they be like who their head not correct, and na truth. Jronge. Why na ye jronge ka? The relationship, why saka, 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 saka. He said the relationship just scatter, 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 you know. Unu we, unu we si e, e face we rogi. You ma fresh. Ime tomata. Bẹ̀rẹ̀ ọwọ́ pákó. Bàbá mi lọ tọ́nà. The girl say the boy no dey brush. Na this part I wan put and listen to this. He say the boy no dey brush teeth. If he don smoke, he go finish. All him mouth go dey smell. You go see say make the girl come kiss am join am. Awu we brush. Oge ya love you well, who brush? Huh? Understanding. Understanding your matter. Even ye to be, oh, your money meze. We ya po, ya po. 3 days. In 3 days, yeah, kwe. Sister. I mean, this one land. He said the girl no dey baff for 3 days. The girl no dey baff. 3 good days. The woman wey no baff for 3 days. Ikpekus, how e go be? No be smell, e go dey smell like geisha, as Mommy Iyore talk. E go dey smell like geisha. E go dey smell. 3 days, a woman no baff. And you dey with man, God forbid. Why we 3 days? When you dey tell me say leave my body to me, na me get my body. Eh? He say the girl go tell her say, if you tell the girl make the girl go baff, the girl go say, na me get my body, leave my body for me, no concern you. Ah, madam. Na wow, my people, make the video not too long. Abeg, this 17 minutes, e don reach like that, because if una hear the rest wey dey, abeg, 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 abeg. Ladies, baff, baff. Dey neat yourself. Even though you get body, baff, wash your body, wash under of your breast well, wash your kpekus well. I go do topic for this thing again. Some women too dey dirty for their body. How you go say your whole body, you no dey know say e dey smell? Na wow, nothing wey Musa no go still forget o, my darling people. So na so the matter reach today. So anything wey una think about this video, you can leave your comment for the comment section. Bye everybody, bye. Share the video and always put thumbs up anytime you watch my video. Bye.